محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته الكرام. ثم لا رحم شيخنا واستاذنا معلمينا وذوي الحقوق علينا، ثم خصوصا لا روح قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، ثم لا روح قطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي، ثم لا روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم لا روح الإمام الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم لا روح الإمام الشيخ صاحب الولاية الحاج محمد أرشد بن عبد الله كلمفين، ثم لا روح الشيخ العرب الحاج محمد قشبان أنور بن حاج إسماعيل، ثم لا روح شيخنا وسيدنا العرب الله الحاج محمد زيني بن عبد الغاني، ثم لا روح الإمام الشيخ ولي الله أحمد بن سليمان الزاهد، ثم لا روح الإمام الشيخ أحمد الرملي، ثم لا روح الإمام الشيخ أحمد الميهي، ثم لا روح الإمام الشيخ السيد بكري بن سيد محمد الشاطئ الدمياطي، ثم لا روح الإمام الشيخ العارف بالله زين الدين بن علي المليباري الشافعي وصولهم وفروعهم، جميع ساداتنا الصوفية والأولياء الصالحين على تلك النية وعلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، الحمد لله والsyukur lillah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan berkah taufik hidayahnya, ridha dan anugerahnya, dan limpahan nikmat sehat afiat serta nikmat panjang umur yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita pada malam hari ini ditakdirkan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berkumpul, untuk berhadir sekaligus bersilaturahmi di tempat yang mulia ini, di masjid yang mulia ini, dalam rangka mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu fiqih dan ilmu akhlak, yang mana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkah dua ilmu yang kita pelajari dan amal soleh yang kita kerjakan pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya serta orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Al-muhtaramun wal mukarramun yang sama-sama kita ta'zimi, kita cintai dan kita muliakan, para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang ulun hormati dan ulun muliakan, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, seluruh jamaah majlis ta'lim Masjid Jami' Al-Hidayah Desa Bawahan Pasar, yang mana mudah-mudahan kita dirahmati, diampuni, diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa matta'ana bi'ulumihi fid daraini amin.
Rawan Nasa'i bi isnadin jayyidin an Anas radhiyallahu anhu qala talaba ba'du ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wudu'an falam yajidu ma'an faqala sallallahu alaihi wasallam hal ma'a ahadin minkum ma'un fa'utiya bima'in فوضع يده الشريفة في الإناء الذي فيه الماء ثم قال توضؤوا بسم الله أي قائلين ذلك فرأيت الماء يفور من بين أصابعه حتى توضأ نحو 70 رجلا. Situkah? Intaha Khatib Asy-Syirbini. Telah meriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasa'i di dalam kitab Sunan An-Nasa'i bi isnadin jayyidin dengan sanad yang kualitasnya tuh bagus. Ada ulama mengatakan isnad jayyid ini sama kualitasnya dengan sanad yang sahih. Terus Sidin mendengar dari guru Sidin, terus mendengar guru Sidin mendengar ke atasnya lagi ke guru-guru Sidin sampai muttasil bersambung sanadnya tuh berakhir kepada sahabat Nabi kita yang bernama Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ia berkata, Anas berkata, kata Anas telah mencari oleh sebahagian di antara para sahabat-sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wudu'an, akan air yang digunakan untuk berwudu. Nabi kita hendak wudu, ya kan? Nah, jadi sahabat ini panik. Sahabat ini ingin supaya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kada sulit di dalam mengerjakan ibadah. Paniknya sahabat mencari, tanya ke sini, takunakan ke sini, takunakan sini. Ikam adakah membawa banyu belabihan? Habis jua nah jar. Ikam pang adakah membawa banyu kalwai? Ada barang sekawa gasan wudu kah? Rasulullah mencari air untuk berwudu. Adakah ikam bawa? Kadada jua ajar. Nah, cari kesimpulannya, hasilnya masing-masing sahabat yang mencarikan air wudu Nabi kita ini falam yajidu ma'an. Ternyata mereka sebahagian para sahabat yang bertugas mencarikan air wudu Nabi kita itu sama sekali mereka tidak menemukan akan satupun air. Kededa sekalinya. Nah, adalah Nabi kita kadeda Rasulullah. Lalu Nabi kita bersuara di tengah sahabatnya. Jadi Nabi kita lawan para sahabatnya, hai sahabat-sahabatku, aku bertakun nah lawan buah nikam, ya kah? Walaupun tidak ada air didapatkan untuk berwudu, tapi aku bertakun adalah kira-kira nang air banyu nang sedikit saja kita, asal ada aja. Ya kita tuh di gelas aqua nang halus saja, di botol aqua nang mini aja. Nang mini itu halus ya, kalau stadion mini jadi lah, mbah halus saja ngarannya. Adalah Nabi kita nang dikit aja banyunya tah. Hal ma'a ahadim minkum ma'un. Apakah ada dengan salah satu di antara kamu itu di tangannya, di bejananya, di wadahnya, ya kah? Mempunyai air nang sedikit aja kita, asal ada aja, ya kah? Ya kah bahasa kita tuh 3 jari kah cukup aja Nabi kita. Adalah Nabi kita. Lalu ada sekalinya sahabat nang mau ada jar ulun ingat bersimpanan sini. Apa ngang aqua li mineralnya, aqua aja li mineralnya kada habis lagi ulun minum je kah? Bisa lagi 2 jari ya kah? Nah, bahari tah kayak kira tah. Ambil aja Nabi kita, ambil banyu tadi. Mana aja Nabi kita? Ada ya, udah ambil lah, kasih sini aja Nabi kita. Lalu didatangkan banyu itu ke hadapan Nabi kita, fa'utiya bima'in. Kemudian telah didatangkan ke hadapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan air yang sedikit nih tuh. Ya kita ya kemudian nang kesan wudu tuh kada cukup juga.
dikit bener. Iya kan, sejum pelet mana banyunya. Sejum pelet sudah dikit, sejum pelet pulang ya kah? Oh, mah dikit ban banyunya nenek. Andak je Nabi kita, wadah-wadahnya mana je Nabi kita? Nina Rasulullah wadahnya, andak je Nabi kita lawan wadahnya. Lalu Bapak Ibu sekalian, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam setelah diletakkan wadah air tadi di hadapan Nabi kita nah mandak tangannya. Nah, ya kah? Fawadu'a, maka meletakkan baginda kita sallallahu alaihi wasallam yadahu syarifata, akan tangan Nabi kita yang mulia yang mengandung penuh keberkahan. Ya Allah, tangan Nabi kita ini pian harat japayannya. Jaka jurang bahar itu jadi benar japayan sidento. No, ya kan, ya ka bahar itu hendak besango keluar daerah datang ke tuan guru. Kadusah pian wapakakan tah guru ajar. Kadusah pian rajahakan tah jar. Asal japayan pian aja jar. Jadi aja sudah kesan ulun syarat jar. Nah, tuh jadi japayan orang tuh dah timbul napa-napa kah? Kena subiteng korek api. Jadi bawa sekalinya ya lah. Harus sekalinya jadi bepikat ya kah? Nah, jadi syarat macam-macam model gitu. Japayan Nabi kita tuh jadi berkah, tangan Nabi kita tuh ada mengandung keberkahan. Mbah, tangan Nabi kita nih diandak sidin ke makanan nang sedikit jadi banyak. Tangan Nabi kita ini ya kan diandak ke minuman nang sedikit diletakkan sidin jadi banyak minuman itu. Ialah yadahu, bermula dua tangan baginda kita sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu, tazharu barakatuhuma, nampak jelas sangat nyata keberkahan dua tangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu bila dikuti isidin, dijapai isidin, baik makanan kah minuman kah, fil mata'imi wal masyarib, pada makanan-makanan dan minuman. Bila dikulai sidin, diandak sidin, dijapai sidin, bertambah makanan itu, bebanyak makanan itu, bertambah minuman itu, bebanyak minuman itu. Nah, itu mukjizat Nabi kita di dalam kitab sejarah, kitab maulid, ya kah, itu dinamakan dengan mukjizat Sayyiduna wa Maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yang arannya taksirul qalili, mampu memperbanyak, mampu menambah sesuatu yang sedikit, mampu menghibakakan ya Allah sesuatu yang sedikit, tangan Nabi kita. Kemudian meletakkan baginda kita sallallahu alaihi wasallam akan tangannya yang mulia itu pada wadah, yang terdapat pada wadah itu air nang sangat sedikit banar ya kah, diandak sidin tak calok sidin. Lalu jar Nabi kita seraya beliau berkata summa qala, lalu Nabi kita pender, hei sahabatku, nang kekemarawan nang kekaringan nih ya kita, nang kada bisi banyu nih kemarian nih kamna, tawaddau bismillah, jar Nabi kita, hendaklah masing-masing kamu wahai para sahabat-sahabatku, ia kan mengerjakan perbuatan wudu diawali dengan membaca bismillahirrahmanirrahim. Kemarian jar Nabi kita, bismillah wuduan jar Nabi kita kesinian, ai qailina dzalik jar maknanya. Nah, di ucapan Nabi kita yang tawaddau bismillah ini menjadi dalil hujjah bahwasanya ketika kita berwudu Bapak Ibu sekalian, maka kita dianjurkan, disunnahkan sebelum berwudu membaca bismillahirrahmanirrahim. Jadi hukumnya, nah jadi hukum ya kan, keluar dari ucapan sidin jadi hukum. Habis. Nah, lalu saksi mata ketika itu salah satu di antara 70 orang yang melihat kejadian yang menyalahi adat, yang melihat mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saksi matanya salah satunya adalah Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Lalu kata Anas bin Malik, faraitul ma'a
kemudian aku melihat akan air, kata Anas bin Malik, yafuru, dalam keadaan air itu menggelembung. Bapak Ibu sekalian, menggelembung sini nah, kan kalau sumber air itu mari kita kalau iyalah piantah menjarang banyak buburinik kita kalau menjarang banyak ya kan mau buburinik kada nah ini kita di dalam wadah tuh nah ini kita ya kah menggelembung banyu tuh di antara celah-celah jari kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendesis air itu di antara celah-celah jari kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melimpah ruah air-air itu di antara celah-celah jari-jari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, keluaran nah ya Anas bin Malik nih. Anehnya nah, sampai-sampai keberkahan banyu itu akhirnya kata Anas bin Malik, hatta tawadda'a nahu sab'ina rajulan, sampai bisa menggunakan berwudu dengan air yang dicaluk Nabi kita tadi kurang lebih 70 orang laki-laki. Kada berhabisan ya kita. Subhanallah lah, mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis. Wa ma'lumun, dan diketahui Jersidin, sudah diketahui kita bersama, anna aqallaha, bahwasanya sekurang-kurang tasmiyah, sekurang-kurang membaca basmalah itu bismillah. Cukup aja tak? Jadi pian ketika hendak wudu tah baca bismillah dengan sigat bismillah cukup aja sudah tak? Itu sekurang-kurangnya tak? Wa akmaluha, dan paling sempurna sigat tasmiyah atau basmalah itu bismillahirrahmanirrahim. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Bitta'awudzi, jangan baca dulu a'udzubillah, baca bismillahirrahmanirrahim, tambahkan zikir-zikir yang sebelumnya yang sudah kita pelajari malam Sabtu tadi. Alhamdulillahi alal islami wa ni'matih, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal islama nura, rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Nah, hanya rem basuh tuntung tuh dua telapak tangan. Kemudian sunnah yang kedua, wa ghusli kaffaihi, dan membasuh orang yang berwudu itu akan dua telapak tangannya. Berapa kali? Salasan, sebanyak 3 kali. Ya kah? Nah, sekali, 2, 3. Kenapa? Lil ittiba'i, karena mengikut baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena memerintahkannya agama bagi umat Nabi kita untuk meneladani, mengikuti, mencontoh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, supaya hendak biimam lawan Nabi kita zahir dan batin. Jadi zahirnya umpat jua lawan Nabi kita, gawian zahirnya nang digawi sidin nang wajib nang sunnah gawi itu bang jua, supaya selaras anggota zahir lawan batin tadi. Habis. Wa madmadatin, dan sunnah wudu yang ketiga, wa madmadatin, dan bakukumur, wastinsyakin, dan sunnah wudu yang keempat, memasukkan air ke dalam hidung, wa aqalluhuma, dan bermula sekurang-kurang berkukumur, yaitu ja'lul ma'i fi famihi, yaitu menjadikannya dan meletakkannya orang yang berwudu akan air di mulutnya gitu aja nah, di lumunya gitu aja nah, luaknya cukup aja sudah tuh gue bawa kumur gitu. Ja'lul ma'i fi famihi, kadang nang diputar-putarnya itu Abdul Jabbar kada gitu aja nah, luaknya cukup aja tuh sudah. Terus kurang-kurang bawa kumur, indah mana bawa kumur misalnya ya kan ya kan gitu aja nah, luaknya. Kemudian sekurang-kurang istinsyak bang, yaitu apa? Ja'lul ma'i fi ampihi. Nah, sudah dihiutnya kada timbul. Nah, cukup aja. Meletakkannya ia akan air di mana di hidungnya. Cukup aja nangka itu. Cukup aja. Habis.
Di dalam qaddamaha alal istinsyaqi, telah mendahulukan musannif akan baku kumur atas memasukkan air ke hidung. Minta Allah telah. Nah, baku kumur dulu hanya masukkan air ke hidung karena nina tempat kelaluan apa yo bacaan-bacaan kalau tah. Nah, muntung kita nih tempat kelaluan bacaan Al-Qur'an, zikir, ya kah, dan yang lainnya. Ini kan lebih mulia daripada hidung. Hidung ini kededa orang bacaan lewat hidung kededa. Iya kah? Coba suara tak ke hidung dulu. Kebanyakan makan petes ya kah? Nah, ya kah orang ya Rabbi sholli ala Muhammadnya mana? Aja ya kah? Itu jauhakan aja di mic nih tuh. Karena kasihan kada bagus lagi maulidannya kena ya lah. Kada bagus lagi maulidannya ya kah? Sangau kayak kita. Sangau ya kah? Nah, kenapa musannif mendahulukan baku kumur? Tartibnya nih, baku kumur baru memasukkan air ke dalam hidung. Tartib sunnahnya sidin mendahulukan baku kumur baru masukkan air ke hidung. Alasannya sidin li anna mahallaha, karena tempat madmadah yaitu mulut maksudnya. Karena mahallaha tempat baku kumur itu yaitu mulut kita, afdalu lebih mulia dari nih lubang hidung. Dari segi mananya, dari sudut pandang mananya, muntung itu nah mulut itu lebih mulia daripada apa? Lubang hidung. Min haitsu kaunihi mahallan lil Qur'ani wal azkari. Yalah, dari sudut pandang keadaan mulut itu Guru Rajilah menjadi tempat bagi bacaan-bacaan Al-Quran, sekaligus menjadi lorong dan tempat kelaluan al-azkari, bacaan-bacaan macam-macam yang kita baca, sholawat kita baca, istighfar kita baca, iya kah? Lewat apa? Lewat muntung, lewat mulut. Walaupun begini Jasidin, wa in kana al-istinsyaqu afdhala minha, sekalipun amun nang bemuliaan tah, unggulan pahala tah, bebanyakan pahala tah, lebih banyak lebih mulia memasukkan banyu ke hidung yaitu istinsyak daripada masukkan banyu ke mulut yaitu baku kumur. Amun ba abdolan di sini abdol masukkan banyu ke sini ke dalam hidung itu. Nang kitu pemahamannya. Wa in kanal istinsyaku afdhala minha, lebih afdal lebih banyak pahalanya daripada baku kumur. Nah, kenapa alasannya masukkan banyu ke hidung itu lebih banyak pahalanya daripada memasukkan air ke dalam mulut atau baku kumur? Lianna Aba Saurin. Nah, ini alasannya karena bahwasanya Imam Aba Saurin min a'immatina, daripada imam-imam madhab kita Syafi'i juga, ini di bawah Imam Syafi'i. Beliau ini ada menganukan pendapat, mengadukan madhab, mengadukan ya kan pemikiran sidin. Sidin itu memasukkan banyu ke dalam hidung itu kada sunnah, itu hukumnya wajib sidin. Nah ini, tapi ini lah kada mau tamat ya kita, ya kan kada mau tamat. Karena Aba Saur min a'immatina, daripada para imam-imam madhab kita Syafi'i, qala, beliau mengatakan biwujubihi, ay biwujubil istinsyaqi, dengan wajibnya memasukkan banyu ke dalam hidung, kama fi qab wa wajar wa ghairihi, sebagaimana di dalam kitab Qalyubi ya kah? Dan selain Qalyubi di situ aja habis. Kita teruskan. Fi pamihi wa amfihi, memasukkan air ke dalam mulutnya dan ke dalam hidungnya di dalam. Wa illam yudiril ma'a fil fami, sekalipun ia tidak memutar-mutarkan air di dalam mulutnya. Wala tarahahu minha, dan tidak meluak ia, tidak mengeluarkan ia akan air dari mulutnya. Nah Guru Raji, ditaguknya sekalinya ya kan? Kada bertahan lagi nih tuh, kada bapak iya kah? Boleh ya umur kayak itu. Nah gini nah ulun contohkan nah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah kini nasin sekalipun inya kada memutar-mutar
kada apa mengulilingakan banyu di dalam mulutnya, kada jua pulang mengeluarkan banyu dari mulutnya. Kini jana. Nah, bismillahirrahmanirrahim wa akhirahu ya Allah. Nah, ya kah? Ada apa tuh? Sah aja sudah nang gitu. Bawa ke kumur boleh aja. Nah, wala jazabahu min fil anfi wala nasarahu ay akhrajahu. Adapun istinsyak sekalipun ia tidak menghingut, tidak menghirup akan air tadi pada jalur dua lubang hidungnya dan tidak mengeluarkannya. Nah, gitu aja nah. Guguran sini ya kan, tapi rigat teh baju gitu ya kan. Nah, kada apa-apa istinsyak nang itu. Sah-sah aja nang itu. Tapi jasadin wa akmaluhuma, dan bermula paling sempurna berkekumur dan masukkan air ke hidung itu bi an yudirahu, dengan bahwa memutar-mutar ia akan air tadi, diputar-putarnya. Nah, ya kah? Setelah diputar-putarnya summa yamujjahu, kemudian mengeluarkan ia, menyamburkan ia kan air tadi di luaknya, paknya ya kah. Nah, itu bagus nang gitu jar. Baku kumur caranya nang gitu nang bagus. Atau jasidin aw yajzibahu summa yansurahu, dan paling sempurna perbuatan istinsyak yaitu memasukkan air ke dalam hidung, yaitu dengan bahwa caranya jasidin bahwa menghirup ya kan, menghiut ia akan air tadi dihiutnya nih. Setelah dihiutnya hanyar dihembusakannya sesnya ya kah. Nah, itu paling abdul jar nang kayak itu. Iya kan, masukkan banyu ke hidung. Habis. Wa tusannul mubalaghatu fihi ma limubtirin, dan disunnatkan ya kah al mubalaghah, melebih-lebihkan. Ya kah, mubalaghah itu melebih-lebihkan gurai. Pihima pada baku kumur dan memasukkan air ke hidung limuftirin, bagi orang yang tidak berpuasa. Kayak kita di malam hari ini nah, ya kan, hendak wudu misalnya kena subuh, ada puasa kita isuk misalnya nih, kada puasa sunat. Nah, bihimat ta baku kumur, bihimat ta masukkan banyu ke hidung ya kah. Tapi jangan jauh bihimat mana kau pindah ke bulangsangan mulang ya kah. Hampir nah bulangsangan nah. Wah, ke bulangsangan ini mau lalu ya kah sakit tuh bang kepala. Ya kan, hati-hati juga pulang. Ke bulangsangan. Iyalah ke bulangsangan ya kan. Itu orang mandi benyalam jak ya kan. Ya kan. Bulangsangan ya kan. Hati-hati juga pulang. Nah, nang kayak apa jar cara behimat atau melebih-lebihkan pada baku kumur dan memasukkan air ke hidung. Nah, kini nah surahnya. Gambaran masalahnya, contohnya jasidin. Contoh bila inya baku kumur bi'an yuballighal ma'a, atau bi'an yuballighal ma'a, dengan bahwa menyampaikan ia akan air fil madmadati pada berkukumurnya aqsal hanki, akan sepaling dalam langitannya. Nah, ke dalam situ nah. Sampai ke dalam situ aqsal hanki situ. Ya kah, sampai ke dalam situnya berkukumur. Wa wajhayil asnani, dan ke dalam dua wajah, artinya dua bahagian al asnani, gigi-giginya, gigi bawah, gigi atas, habis beratan kenan itu di kukumurinya. Supaya kada sakit gigi ya Allah, bersih ya. Di agama sudah madahkan supaya kita jangan sakit gigi, bau mulut dan seterusnya yalah. Wallasati atau wallisati, dan gusi-gusi ya kah, dan dua permukaan gusi-gusinya. Apa ya gusi lah? Jam'u lisatin, lasatin, lusatin jar. Bitaslisil lam. Ya kah, lisah, lusah, lasah, gusi artinya. Apa arti lisah atau lusah atau lasah? Wahiyal lahmul maghruzu fihil asnanu, yaitu bermula lisah itu daging yang betajak. Betajak tuh yang bandak bahasa kita, daging nang bandak pada daging tuh gigi-gigi kita. Bah gigi ini bandak di mana? Di gusi lah. Nah, ya lah di gusi. Wafil istinsyak, dan pada istinsyak jalasidin an yus'idal ma'a, yaitu bahwa menaikkan ia akan air, menghirup guru menghirupnya akan banyun itu bin napasi, dengan menggunakan pernapasannya. Nah
gitu. Ilal khaysyumi, kemana khaysyum? Ke lentang hidungnya situ. Habis. Ini bagi nang tidak berpuasa lah, nang kini caranya baka kumur, masukkan banyu ke hidung. Tapi mun orang puasa pang kayak apa? Wa tukrahul mubalaghatu fihi ma lis-shaimi walau naflan khaufal iftari. Dan dimakruhkan Residen melebih-lebihkan, bahasa kita tuh bihimat, pihima pada baku kumur dan masukkan air ke hidung, lis-shaimi bagi orang yang berpuasa. Walau naflan Residen, sekalipun puasa nang digawinya itu nah, sekalipun puasa nang diperbuatnya itu nah, puasanya sunat saja seperti puasa Senin Kamis, tetap Residen mubalaghah, melebih-lebihkan, behimat pada baku kumur dengan cara yang kita bahas tadi, behimat masukkan banyu ke hidung dengan cara yang kita bahas tadi, sekalipun puasanya sunat tetap makruh juga sih. Apakan lagi puasa yang wajib seperti puasa Ramadan atau puasa qadha bulan Ramadan atau puasa guru apa nazar maginnya, ini nih makruhnya maginnya. Kenapa illatnya sih? Kenapa alasannya jadi makruh? Khaufal iftari, karena khawatir kalau napa membatalkan puasa, tetangguk sekalinya gitu rasakan ya soalnya jadi kamu merasakan ya kan batal puasa itu wa tahrumu ala shaimi fardin, dan haram Residen melebih-lebihkan baik baka kumur atau masukkan air ke hidung atas puasa wajib, atas orang yang berpuasa wajib. Tapi yang ghalaba ala dhannihi, yang menjadi kuat atas sangkaannya, inya menyangka nih dalam hati 51% sampai 99% persentasinya nih, bila aku baka kumur pacangan kena masuk banyu ini kenapa ke dalam mulutku, bila aku baka kumur pacangan apa nih banyu ini kena termasuk ke dalam tenggorokanku, bila aku masukkan banyu ke hidung maka akan apa masuk banyu itu kena ke lubang hidungku, inya sudah sangka kuat gitu, parak sudah 100% ya kan. Nah sekalinya dikarasinya ya kan, dikarasinya baku kumur, dikarasinya apa masukkan banyu ke hidung, itu haram di sini. Nah gitu. Ala dhannihi sabqul ma'i, mendahulunya air atau masuknya air ila jawfihi ke dalam rongganya. Wa ta'adda sunnatul madmadati wal istinsyaqi bi ayyi kaifiyatin, dan bisa dilaksanakan sunnah baka kumur dan sunnah memasukkan air ke hidung itu Residen dengan bagaimanapun caranya gure. Kayak apa aja sini hendak nang kitu kah ya kan, kayak apa kah hendak ya kah bi kaifiatin ya kah. Walakinil afdalu, nah tapi Residen nang paling afdal itu jam'uhuma, menggabung baka kumur dan masukkan air ke hidung, digabung nino, digabung, jangan dihalat, jangan amun kini halat ngarannya nang pama tak pian ambil baka kumur pian buang banyunya, tak pian ambil banyu ulang pian masukkan ke hidung, ini ngarannya mahalat, ini mahalat ngarannya. Nah nang abdul tuh gabung, tak sekali cibukan baka kumur masukkan banyu ke hidung luah habis. Nah itu ngarannya menggabung, sekali cibukan 2 kali gawi. Amin lah. Nah abdul itu Residen sekali cibukan ya kan, 2 kali gawi gabung, tapi kena cara menggabungnya ada bulang karena sini ya kan, ingat ya kan ini keterangannya kan, mudah-mudahan paham aja gitu ya lah. Bilang bagus itu Residen menggabung tuh satu dulu, atau dengan ibarat kitab lain guru raja jam'uhuma tuh ya wasluhuma, menyambung ya, jadi jam'uhuma bimakna waslihima, guru sejalilah sama aja, menyambung guru, digabung atau disambung. Nah tak sekali cibukan kumur-kumur misalnya langsung sekaligus masukkan banyu ke hidung, bagusnya gabung gitu. Nah kemudian pulang wabisala si ghurafin, dan dengan berapa 3 kali cibukan
yatamadmadu summa yastanshiqu min kullin minhuma. Berkumur ia kemudian memasukkan air ke hidung dari tiap-tiap satu persatu dari 3 kali cibukan tadi Guru Rajiai. Yang bagusnya gitu. Tak ya kana kumur keluar hiut napas. Sekali lagi pulang. Nah, kumur hiut lapas. Sekali lagi pulang cibuk. Nah, kumur hiut lapas. Nang gitu jar abdolnya. Nah, nang abdolnya nang gitu. Kenapa Bapak Ibu sekalian kita nih dianjurkan, disunnahkan untuk berkumur, dianjurkan untuk apa? Memasukkan air ke hidung. Ulama ada mengatakan faidah-faidah, manfaat-manfaat, rahasia-rahasia. Kenapa agama itu menyuruh kita berkumur? Agama itu menyuruh kita masukkan air ke hidung. Yaitu rahasianya, jadi sedin hikmah yang terkandung di dalam sunnah-sunnah wudhu ini. Mulai napa ulun-ulang masukkan banyu ke hidung, kemudian berkumur, membasuh 2 tangan. Ya kah? Hikmahnya tuh apa? Nah, di kitab lain ulun ada terdapat rahasia pada disunnahkannya membasuh 2 telapak tangan, berkumur, masukkan air ke hidung. Itu untuk jeresidin mengetahui sifat-sifat banyu yang kita pakai itu. Untuk mengetahui sifat-sifat kriteria kan karena kriteria air yang kita pakai ini tuh ya kan, mulai warnanya supaya kita hendak mengetahui warnanya nih kuning kah, jernih kah, ya kalau karuh kah, jernih kah. Nah, dengan kita membasuh tangan, kemudian apa tadi, masukkan berkumur, masukkan air ke hidung, tahu kita warna banyu tuh satu dulu. Yang kedua supaya kita mengetahui rasa banyu itu, rasanya tuh tawar kah, masin kah, bangai kah, dan yang lain sebagainya kah, ya kan, bau haruk kah, kada kah. Nah, itu tujuannya. Yang ketiga kata ulama rahasianya supaya kita hendak mengenali dengan cara basuh tangan, berkumur, masukkan air ke hidung, mengenali apa, bau banyu tadi. Ya kah? Apakah banyu itu berubah atau kada? Nah, gitu. Jadi sebelum wudhu tuh ya kan kita disuruh dulu gitu tah melacak-lacak nih tuh. Ya kan, menelusuri hal-hal keadaan banyu, apakah berubah banyu itu ataukah kada kah? Kemudian ada lagi sebagian para ulama Bapak Ibu sekalian mengatakan, kenapa disyariatkan kita, disunnahkan kita membasuh 2 telapak tangan ketika berwudu nih, nah basuh 2 telapak tangan ketika berwudu? Karena kita di akhirat mudah-mudahan kita seberataan keluarga kita, anak cucu kita ya kah, karena kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala itu untuk menjangkau, menjumput makanan-makanan yang ada di dalam surga menggunakan tangan. Jadi sebelum kita masuk surga, mudah-mudahan kita bighairi hisab berataan ya kah. Nah, sebelum kita masuk surga bighairi hisab berataan nih kita, mudah-mudahan ya kah, tangan kita sudah basuh di dunia nih. Nah, jadi nyaman kena jumputi makanan-makanan. Nah, jadi kegunaannya tuh kesan menjangkau, menjumputi, menyuap makanan-makanan, minuman-minuman yang terhidangkan, yang ada di hidangan-hidangan, tempat-tempat makan, ya kan, restoran-restoran yang ada di dalam surga. Itu satu. Kemudian kenapa kita diperintahkan agama, dianjurkan agama, disunnahkan agama apabila kita sebelum berwudu itu harus napa berkumur. Tujuannya kita berkumur ini Bapak Ibu sekalian membuangi kotoran-kotoran mulut kita, dosa-dosa muntung kita. Kena kita di surga kena bependeran lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masa kita bependeran lawan Tuhan masih membawa lagi bau mulut, membawa lagi kotoran mulut. Kada nyaman kalau kita bepender lawan orang di higa ya tah munnya kada bersikat gigi rasa kada nyaman ya Guru Rajilah. Nah, apalagi yang mun hendak kena di surga kena bermunajat, bercakap-cakap, berkomunikasi lawan Allah Subhanahu wa taala di dalam surga, bependeran lawan Tuhan, ya kah? Nah, pas kala ya kan dibasuh mulut kita dulu, dicuci mulut kita
dulu itu tujuannya. Yang ketiga, kenapa agama mensyariatkan, mensunnahkan ketika kita berwudu kita memasukkan air di mana? Nih, di dalam hidung kita, istinsyak ngarannya bahasa Arab. Karena kita di surga, mudah-mudahan kita masuk surga bigori hisab ya kah? Nah, karena kena di surga itu orang beriman, laki-laki perempuan, inya kena di surga itu bila inya istinsyak itu nah kawa kena mencium kena wangi-wangian surga supaya kena nang harum-harum di dalam surga tuh nah tercium hidung kita banyak juga nang dicium tuh nang harum-harum. Ya kalau semangat juga kita bah ada gampangan. Nah, nang ketiga itu. Kemudian kenapa agama mewajibkan ketika kita berwudu kita membasuh muka kita nih nah basuh. Kenapa jadi dibasuh muhani nah nawaitul wudu'a lillahi ta'ala blak basuh muka 3 kali. Tujuannya tuh kenapa jadi wajib membasuh muha? Karena tujuannya kita nantinya di surga linnadhari ila wajhillahil karim. Kita kena berpandang-pandangan, melihat-lihatan kena lawan Allah Subhanahu wa taala dalam surga. Muha orang-orang beriman baik laki-laki atau perempuan kena inya berhadapan lawan Tuhan, berpandang-pandangan lawan Tuhan. Wujuhu yauma idzin nadhirah. Muka-muka orang beriman itu ujar Allah Ta'ala kena pada hari kiamat di dalam surganya Allah ketika saling berhadapan kena nah melihat-lihatan lawan Allah. Kitanya ditempatkan Allah dalam surga. Sekali lagi kitanya sebagai mukminin mukminat diandak Allah dalam surga. Allah kada bertempat, kitanya nang diandak Tuhan di surga. Jangan Allah Ta'ala dalam surga maha suci Allah, jangan gitu Allah Ta'ala di mana aja dalam surga jerban. Ini salah nih, kada sesuai akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah nih ya kan. Kitanya nang diandak Allah, diwadahi Allah di dalam surga kayak itu yalah. Nah belilihatan ujar Quran orang nang belilihatan lawan Allah kena di dalam surga itu muha-muha mereka, muka-muka mereka pada hari kiamat nadhirah terang berseri-seri ya kah ila rabbiha nadhirah memandang terus melihat terus kepada zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Itu tujuannya kenapa kita jadi berwudu itu ya kah diwajibkan membasuh muha kita. Kemudian kenapa agama kita terus kenapa agama Bapak Ibu sekalian mensyariatkan mewajibkan ketika kita berwudu nih nah membasuh dua tangan kita, membasuh dua tangan kita ya kan. Nah basuh dua tangan, nah basuh sebelah tangan belang kanan dan kiri. Ini tujuannya Bapak Ibu sekalian untuk kena kita semua kena memakai perhiasan-perhiasan yang ada di dalam surga supaya kita kena diandaki perhiasan sini nah kena ya kah yuhallawna fiha min asawira min zahabin. Orang-orang yang ada kena dalam surga itu mereka dihiasi lakian kah binian kah mereka dipakaiani Allah Subhanahu wa taala kena dari galang-galang kena min asawira min zahabin daripada gelang-gelang tangan baik ada galang nang emas nang ganal-ganal tuh kena nah. Makanya bila orang bermimpi ulun tuh mimpi aja masuk surga nah naik ke mimpi ulun aja memakai galang emasnya ganal-ganal nang kayak galang jam guru Hasan nih ganalnya aja tuh bujur tuh pas kada lawas orang tuh meninggal bujur. Nah bujur tak mimpinya tuh sebaluman inyan apalagi masuk surga sudah diberikan Allah Subhanahu wa taala alamat. Ini nang terjadi cak lawan orang-orang wali, orang-orang soleh. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Belum lagi masuk surga sudah bermimpi. Itu bujur Pak mimpinya tuh. Iya kah? Bujur tak? Nah, pakai galang aku jar. Bujur tak? Iya kah? Ada juga tuh mimpi kira apa? Aku jar memakan buah di surga. Kada sampat bang makan buahnya, makan kulitnya aja jar. Makan kulit rambutan aja dalam surga nyamannya jauh raman pada rambutan nang anta lagi atau mana lagi ya kah? Bujur tuh. Itu bujur.
Iya kah? Kada lawas meninggal orangnya tuh bujur tak? Nya tergantung amalnya kah? Al jaza'u min jinsil amal. Allah Subhanahu wa taala hendak membalas kepada hamba-hambanya itu sesuai dengan jenis amal kebaikannya. Bila amal baik disegerakan kena dengan mimpi-mimpi yang baik sebelum meninggal dunia. Bila na'udzubillah amalnya banyak kada karuan ya kah? Nang mimpi ini bina banyak kada karuan juga ya kah? Nah, na'udzubillah min zalik kena tuh ya kah? Itu tah tujuannya kita kembali tadi. Kenapa jadi dibasuh dua tangan ini, dicuci dua tangan ini, diwajibkan membasuh dua tangan ini ya kah? Karena untuk memakai perhiasan-perhiasan di surga. Kemudian kenapa agama Bapak Ibu sekalian, agama mensyariatkan, mewajibkan kepada kita ketika kita berwudu, rukun wudu berikutnya yaitu apa? Nih, membasuh ampun maaf belum, menyapu sebagian kepala. Kenapa jadi sampo gitu aja? Nah, tujuannya ujar ulama, kenapa jadi agama mewajibkan menyapu sebagian kepala itu? Tujuannya kena orang beriman laki-laki dan bini-bini kena bila inya masuk surga kena memasang kena mahkota kemuliaan kena mahkotaan kena, iya kah? Ya bener nang raja-raja nang anu tuh bang, nang Indian itu kena nang gitu mahkotaan kena, gitu kena. Jadi tujuannya nih menyapu sebagian kepala nih supaya kita kena memakai mahkota kemuliaan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lagi, kenapa agama itu menganjurkan, mensunnahkan nih kenapa membasuh dua telinga? Nah, karena di dalam riwayat kitab-kitab yang lain untuk kita mendengar kena kalam Allah Subhanahu wa taala alladzi laisa biharfin wala sautin kena. Kita mendengar kena di surga itu kena firman-firman Allah nang indah kada kawae nang kepa indahnya firman Allah taala tuh. Pian melihat nang kepa orang mengaji bagusnya tah. Mun inya juara dunia tuh kepa bagusnya. Bah kada ada napa-napanya itu mendibandingkan lawan kalam Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah wa fadlu kalamillah, dan kelebihan firman Allah ala kalami khalqihi atas seluruh kalam-kalam makhluknya itu kada ada tandingannya aja Tuhan. Ka fadlillahi ala khalqih, seperti melebihinya Allah atas seluruh makhluknya. Kada kau kita mengumpamakan kayak apa nyamannya, kayak apa lezatnya mendengar firman Allah Subhanahu wa taala. Karena itu agama mensunnahkan, mensyariatkan ya kah, membasuh dua telinga tadi. Jadi itu ada maksudan, kada nang kosong tah ya kah, kada nang kosong ya kah. Nah, kemudian lagi yang terakhir, kenapa agama mewajibkan ketika kita berwudu kita diwajibkan membasuh, mencuci dua kaki kita. Tujuannya karena kita belinjang-linjang kena dalam surga. Wah, belinjang-linjang, berziarahan kena. Si A menziarahi si Ano kena. Si A hendak tingkat hotel nang sana jar kena. Belinjang-linjang kena. Ya kah? Nya kena orang surga tuh pae sama nang di dunia nih juga ya tazawarun. Saling napa? Berziarahan, saling kunjungan. Pian kena mencari kuitan pian manalah mamaku jar mana abah gitu kena. Kena nang abah nang mama mencari mana anakku jar carian. Nah, mencarian kena ya kah? Nah, nang gitu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ya kah memasukkan kita seberatan ke dalam surganya bi ghairi hisab. Amin amin Allahumma amin. Sampai di sini dulu kita belajaran pada malam hari ini. Wallahu alam bissawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Ulun minta ampun, minta ridha, minta halal. Jikalau ada khilaf dan salah di dalam penyampaian ulun, sekali lagi ulun minta ampun, minta ridha, minta halal. Hadza minni wal minkum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.